кхеллинар хьо, Веза Даьла. Гаттинаш кхеллинар хьо, Веза Даьла. Ай, дӀа хета, Веза Даьла. Ай, дӀа камаьршо, Веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шо, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Цхьа даькъа къахетамца укх шера ХьажцӀа баха никъ маьрша баьннаб вайна. Цудухьа таханара программа хургья тха хьажол дозал хоттаденна. Иштта ХьажцӀа дӀаволалуш вола саг фу болх бе беза, малагӀа каьхат гулде деза аьнна хаттара жоп луш. Цу хаттара жоп дала студе венав из хьажола каьхаташ вӀашагӀтохаш вола, дийша саг Малсагнаькъан Мухьаммад. Мухьаммад, марша воагӀалва. Марша воагӀалва. Беркат долда хьа, салам. Мухьаммад, аз товр ма аллара, юххьанца вай дӀадолалуш хьажола дозал хьоахадергда вай аьннадар, хӀанз дозал лоацца белгалде вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала ший сийдолча Къуръан тӀа аьннад-кх: «ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا». Дала наха ХьажцӀа вахар парз даьд, цига ваха ваа низ кхоачаш волчоа, аьнна, йоах Дала Къуръан тӀа. ТӀаккха из ХьажцӀа вахар вай бусалба дина шийна тӀа латташ йолча пхе маьженех цхьа маьже я из. Деррига вай бусалба дина пхе маьжена тӀа латт-кх из. ТӀаккха Дала вайна парз даь тӀадилла йолаш йола уж маьженаш, цхьа йолаш йола маьженаш саго ший дегӀаца хьае езаш я. Масала, ламаз, цо деш дола ламаз, из ламаз иштта ура латташ, Ӏо а верзаш, иштта дийна цо ший дегӀа маьженаш хьоаеш де дезаш Ӏибадат да-кх из. ТӀаккха цхьа долаш дола цу дина бӀоагӀа вай рузкъанца хоттаденна да. Масала, закат далар. Из бӀаьхийча наха шоай рузкъан тӀера шерацкъа закат дӀадала деза-кх цар. Из цар доалахьа дола рузкъанца хоттаденна Ӏибадат да. Бакъда из хьажол яхаш дола Ӏибадат да сага дегӀа маьженашца цо хьаде дезаш, цун рузкъанца хоттаденна, иззал деза Ӏибадат да, из Дала парз даь тӀадилла. ХӀара бусалба сага ший дийна волча хана цига ваха ваа из низ кхоачаш вале, цкъа шийна тӀера из хьажол де дезаш Дала парз даьд цунна. Цигача метте цун рузкъанца хоттаденна из, цо рузкъ дохка а дезаш. ТӀаккха цига хьалкхаьчачул тӀехьагӀа, цу сийдолча метте из хьалкхаьчача, ший дегӀа маьженашца ваха везача метте дӀа а водаш, тӀаваф де дезача метте тӀаваф деш, саӀй деш. Иштта цо ший дегӀа маьженашца хьаде дезаш Ӏибадат да из. Иззал деза Ӏибадат да. Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, аьннад-кх ший хьадисагахь: «من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه». Из хьажол, де ма дезза из хьажол даь саг, ший баген доал деш, ший багенца тоам боацаш долча хӀаман, из баге лораяь, наха халахетар ца деш, кхыдолаш долча къиноех юхакхийтта, уж къинош а ца деш, иштта де ма дезза из хьажол даь хинна волаш вола саг, нанас Ӏаваьча дийнахьа мо мара кхы къинойх хӀама тӀа а доацаш, иштта юхаверзаргва из цигара, аьннад. ТӀаккха иззал деза Ӏибадат да из. Деза Ӏибадат да, боча Ӏибадат да. ТӀаккха из цун дозал вай дувца дукха а кхы а цунгахь хьехадаь хьадисаш а, аяташ да, хӀанз лоацца вай аьлча, сага Дала парз даь тӀа а дилла, цо из хьадича, цун хьалха мел долаш долча къиношта Дала цунна гешт деш, къинойх цӀенаваь, из юхаверзавеш долаш дола, иштта боча деза Ӏибадат да-кх из. Даьла салам, Мухьаммад, баркал. Мухьаммад, хӀанз ХьажцӀа дӀаволалуш вола саго хотташ, тохкаш хул-кх, цу ХьажцӀа аз дӀавахача тӀехьа фу де деза аз, аьнна. ХӀанз хьажола арканаш да-кх, сагот ца ваь, ворда де дезаш дола хӀамаш, важиб дола хӀамаш, уж белгалде вайна, мехкахошта ховргдолаш, ваха лаьрхӀа волча сага тӀехьа геттара ховргдолаш. Де аьлча цунах, цу хьажола белхаш, чӀоагӀа дукха белхаш да-кх цига де дезараш цу хьажолаца хоттаденна. ТӀаккха иштта лоацца цунах вай белгалдича, цу хьажола йинзиг йоацаш, шин тайпа Ӏамалаш хӀаьта я, вешта цу хьажола Ӏамалаш кхаь тайпа Ӏамалаш я цун. Уж рукн йолаш я, из рукн яхар фу яхилга да аьлча, моллагӀа Ӏибадата шийх латташ дола, эрсий меттала аьлча, составная часть этого Ӏибадата я-кх из. МоллагӀа Ӏибадатагахь я-кх из. Масала, ламаз сенах латт, ламаза арканаш малагӀа я аьлча, иштта ура латтар, Фатихьат дешар, рукуӀе вахар, иштта кхыяраш, цу моча рукнах латт ламаз, масала. Хьажоли иштта арканаш я цун, рукнаш я цун, Из иштта ца хилча, цунах хьажол хургдоацаш, хьажол цун дизза а хургдоацаш. ТӀаккха из хьажол рукн йолаш йолча Ӏамалех латт из, важиб йолаш йолча Ӏамалех латт, суннат йолаш йолча Ӏамалех латт из. ТӀаккха рукни важиб яхаш йола Ӏамалаш цу хьажолагахьа хиланза йоацаш йола Ӏамалаш я. Бакъда суннат Ӏамалаш цо кхоачаш яь яцар аьнна, хьажол-м хургда цун. Бакъда Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, леладаь долаш дола уж суннат Ӏамалаш цо кхоачаш йича, маьл дукхагӀа хургба цун, маьлагахьа совгӀа ва из. ТӀаккха рукн Ӏамалаши, важиб Ӏамалаши малагӀаш я, царна юкъе къоастам малагӀа ба аьлча, рукн Ӏамалаш пхи Ӏамал я уж. Хьажол де воаллаш волча сага нийят де деза цо. Нийят доацаш кхы мел долаш дола Ӏибадаташ цо дича, цун хьажол хургдац. Ӏарафате сацар да. Из Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, «الحج عرفة» аьнна, иштта белгалдаь моттиг я. Из хьажол Ӏарафат ди да шоана, цу Ӏарафате сацар да шоана аьнна. Ӏарафат яхар моттиг я-кх из. Цу моттига цӀи я из иштта, Ӏарафат аьнна. ТӀаккха хьажол де лаьрхӀа ваха волаш вола саг Ӏарафат дийнахьа, цу Ӏарафат аьнна белгалдаь долаш долча цу доазон тӀа хила веза из. Цу Ӏарафате хилар шоллагӀа йола рукн я. ТӀавафул-ифаза, из парз тӀаваф. Парз тӀаваф да, тӀаваф мел яхаш дола тӀаваф, сий долаш долча КаӀбата ворхӀ го баккхар да из. Парз долаш дола из тӀаваф да, цун динза дӀадоацаш рукнех. Парз саӀй да, шин лоама юкъе дӀа-хьа лелар. Сафаи Марвати аьнна, цу шин лоама юкъе саг дӀа-хьа лелар да из. И тӀехьара йолаш йола рукн хьалкъ аьле оал-кх вай цунах, из корта башар е мос тассар да. Из болх ше чакхбаьнначул тӀехьагӀа хьажочо, из болх хьабоасташ, цу хьажола балхах ше хьавоасталуш, корта боаш цо е мос тосс цо. Из пхи рукн я цу хьажоле. Из хьажол шийх латташ йола пхи маьже я уж. Уж пхи маьже саго хьа ца йича, цунна уж пхи маьже кхы цхьаккхача хӀамо хьалъюзаш яц, царна когаметта кхыдар отташ дац, саго уж хьа ца дича, цун хьажол хургдоацаш. Из хиланза йоацаш йола пхи рукн я. Иштта важиб йолаш Ӏамал я пхи Ӏамал. Важиб яхар хиланза дӀадоацаш дола хӀама да аьнна кхеталу-кх вайна из а. ХӀаьта цу шиннена юкъе башхало малагӀа я аьнна аьлча, е важиб йолаш йола Ӏамал саго кӀалйитача, из-м гӀодаца хьалъеза йиш йолаш я из. Масала, цу важиб йола Ӏамал сага йисача, цунна духьала когаметта гӀурбан бе йиш йолаш бола, санна болаш бола устагӀа цо бийча, из юха хьаметтаотт цунна, хьалъюз цунна. Важиб йола Ӏамал. Бакъда тхьовра вай хӀанз белгалъяь йолаш йола рукн Ӏамалаш, из мел цо устагӀа буй, инкал юй, уж хьалъюзаш яц, хьаирц мара хьакхоачаш хулаш яц уж. ТӀаккха важиб йола Ӏамалаш малагӀаш я аьлча, важиб Ӏамал я, из нийят де дезалга рукн ма аьларий вай, из нийят белгалъяь йолаш йолча метте де деза из, ший микъате. Микъат яхар? Из микъат, из нийят де дезаш йола моттиг, хьажол де дезаш йола ха, зама я из. Цу определённый ха я цун, цу хьажола. Шийна дагадехача хана хьажол де ваха йиш яц шера чухь. Хьажол де йиш йолаш я Шаввал, Зуль-КаӀда и Зуль-Хьиджат бетта хьалхара 10 ди, цу юкъагӀа хьажол дийхка мара ваха бокъо яц. Кхы йолаш йолча заман хьажол дийхка ваха бокъо йоацаш. Из цу хана микъат я из. И моттиган микъат я. ХьажцӀа воагӀаш вола саг цхьан доазона дехьаваьнна, е хьажол дийхка, е Ӏумрат дийхка мара цу сий долаш долча КаӀбата тӀаводац саг. Цигача метте, цу микъате из хьажол цо дӀадехкар, из важиб Ӏамал я цун. Кхычахьа дехка йиш ма йий цун из, бакъда важиб Ӏамал кӀалъют цо, из кӀалъятарагӀа гӀодаца хьалдиза дезаргда цунна из. ТӀаккха цудухьа важиб долаш долча Ӏамалашта юкъе хьалхаръяр, из нийят цу микъате дар, из важиб Ӏамал я. Иштта важиб Ӏамалех я Муздалифате бийса яккхар. Муздалифат, из Ӏарафат яхача доазон юххе уллаш йола моттиг я из Муздалифат. ХьажцӀа баха болаш бола хьажоша Ӏарафате шоай гӀулакх чакхдаьнначул тӀехьагӀа цу Муздалифате Ӏочубаха, цигача метте бийса яккхар, из важиб йолча Ӏамалех Ӏамал я. Иштта важиб йолча Ӏамалех Ӏамал я Мина бийсаш яхар. Мина, из цу юххе уллаш йола, цу Ӏарафат, Муздалифа яхаш йолча цу моттигашта юххе уллаш дола доазон моттиг я из. Цигача метте бийсаш яхар, из важиб Ӏамал я. Иштта важиб йола Ӏамал я тӀолгаш тувсар. Джамарат яхача метте дӀа а ваха, цигача метте ше тасса безаш бола хӀара джамарата цигача цо тӀолгаш тувсар, из важиб йола Ӏамал я. И тӀеххьара важиб йолаш йола Ӏамал, беррига ший хьажола болх чакхбаьнна, саг цӀавоагӀача хана, цу хьажцӀенца, сий долаш долча хьажцӀенца, Маккенца Ӏадика ювцаш тӀаваф ду саго. Ӏадика ювцаш дола тӀаваф. Из Ӏадика ювцаш дола тӀаваф дар а важиб Ӏамал я. Уж пхи Ӏамал важиб я, уж хьажолаца хоттаденна, хинна дезаш йола Ӏамалашта юкъера Ӏамалаш я уж, бакъда тхьовра вай ма аллара, царех Ӏамал йисаяр аьнна, из меттаоттае йиш я вай. Бакъда рукн Ӏамал, рукнашца йолаш йола Ӏамал сага йисача, цунах уже хьажол хургдац. ТӀаккха хӀанз вай дӀаоалаш, е наха цхьа хеза йоаца цӀераш ма йий цу юкъе. ТӀаккха дий деррига сона хьалоацалургдолча, аьнна, цхьа чӀоагӀа сагота хул цхьа хьажцӀа дӀаболхаш бола нах, шоай из Ӏибадат, боча Ӏибадат ма дий из. ТӀаккха чӀоагӀа сагота хул нах, цудухьа уж цунах, валлахӀи, кхера безаш моттиг яц, из Дала мукъалахь царна хьалхадоаккхаш царца нах хургба царца, иншааллахӀ. Дас баркал. Мухьаммад, хӀанз дукха-дукха хаттараш да хӀанз тӀехьа хьадоагӀаш вай. Чун белхацан хоттаденна. Из каьхаташ хьагулдеш, из болх беш ва-кх хьо цу чу. ТӀаккха хьалхара хаттар дар-кх, укх шера из хьажол гӀулакх мишта да аьнна хӀанз дӀадодаш. Из белгалдий вай? Е хьажола болх, хӀанз укх дунен латташ дола хьал, вайна массанена бӀаргагуш довзаш да-кх укх дунен хьал. Цхьа чӀоагӀа чоалхане хьал да-кх хӀанз вай укх дерригача дунен, вай гӀалгӀай мохк а боацаш дерригача дунен тӀа латтар. Цудухьа цунга хьежжа а, е хьажола болх а чӀоагӀа хьалха шерашка санна боацаш, цхьа чӀоагӀа чоалхане хала болаш нийсбеннаб из. Масала, из хьажол деш хинна болаш болча, массайтта шера хьажол деш хинна болаш болча, цу юкъе боахкаш болча цу наха тӀехьа, е мо иштта хала хьажол нийсденна дац тхона аьле, иштта оал цар. ТӀаккха цудухьа е мо йолаш йола иштта хала ха йолча хана, уж берригаш цу хьажола хьалхабаьнна лелаш бола нах, шоайла вӀаший дӀатӀа-хьатӀаэтта, вӀаший цаӀ шоллагӀчох дӀакхеташ, иштта гӀо-новкъостал деш, иштта из болх дӀабодаш латт хӀанз. ТӀаккха е дунен хьал чоалхане хиларах, е болх а кӀезига хало болаш нийсбеннаб. Масала, хӀанз е хьажола болх юххьанца дӀаболалуча хана, эггара хьалхара вӀашагӀкхетар, цу хьажола кулгалхоша, цига Москве вӀашагӀкхетар хиннача хана, эггара хьалха цар хинна вӀашагӀкхетар нах дӀабигар. Е кема, самолёт, масала, из болх бувцаш вӀашагӀкхетар цар хилча, вай мехка йолаш йола авиакомпани да-кх вай цунах. Вай хьажой Ӏо а бига, уж цӀабоалабе болаш, из болх шийна хьатӀаэцаш, валлахӀи, цу юкъе компани нийсъеланзар. ХӀана аьлча, укх дунен тхьовра вай ма аллара, латташ дола хала хьал бахьанца, санкцеш яхаш цхьа хӀама я-кх вайна, цу санкцешта кӀал а баха, из болх шоашта ма хетта хьабе ца луш, тхона белургбац, тхона е хьажой Ӏо а бига цӀабаха аьттув хургбац тха аьнна, юхабаьлар уж дукхагӀа мел бараш. ТӀаккха цудухьа вай хьал эггара керттера да-кх, вайна атта дар-кх вай мехкара, хьалха шерашка санна, вай мехкара самолёт хьалгӀотташ, цигача метте дий хьона из Ӏо а ховш, из кема хилча, чӀоагӀа паргӀато хулар цунах. ТӀаккха, масала, из болх аьттув боалача бац, укх дунен латташ дола хьал бахьанца. Из Даьла къахетамца наха кхета а ду, хӀана аьлча, укх дунен латташ дола хьал вайна санна масса болча наха бӀаргагуш ма дий из хьал. Цу тайпа из мо халонаш дукха я. ТӀаккха е лазар бахьан долаш, вайна ма харра, шин шера валлахӀи хьажол хинна дац. 19-гӀча шера, 19-м году, сий долаш дола КаӀбат дӀакъайла, валлахӀи адама дага дацар-кх, валлахӀи хьажол ца а деш, из хьажцӀа дӀакъовларгда ма дий аьнна. ВаллахӀи дунен тӀара, валлахӀи укх вай лаьттан тӀара саго хьажол де нах тӀара цар тӀа а ца эцаш, хьажол ца а деш дий хьона дисар из шу. ТӀаккха шера из маьрша даьнначул тӀехьагӀа а, вай Россе паччахьалкхен хьажошка дайтаргдац, дӀа из прививка вай яр къоабал яц аьнна, тӀаккха а дайтанзар вай хьажошка хьажол ца а деш, моттиг нийсъелар. ТӀаккха цаӀ-шиъ шу дий хьона, из хьажол ца а деш, нийсденнад-кх вай мехка. ТӀаккха уж наха дий хьона хало йолаш, готто йолаш белхаш болх ба-кх, из масал дола, из наха хьамсара долаш дола, боча долаш дола КаӀбат дӀакъайла хилар, шоай аьттув болча хана цига дӀатӀаваха йиш ца хилар. ТӀаккха хӀанз Даьла къахетамца никъ-м хьамаьрша баьннаб, бакъда уж еррига укх дунен латташ йола е чоалхане хьалаш бахьан долаш, кӀезига халагӀа долаш, иштта нийсденнад из укх шера хьажол болх. Цхьацца доазув оттадаь. Мухьаммад, хӀанз цхьа белгал ма дарра, Ӏа ма яхий, цхьацца готтонаш, цхьацца моттигаш я, хӀанз доазув оттадар хьакъехьа. Цхьацца доазув оттадаь моттиг йий цар? ДегӀун аьла, доазув оттадаьд цар, цу СаӀуди паччахьалкхен цар оттадаь доазув малагӀа да, Е лазар бахьан долаш, из убала бахьан долаш вай мехкашкахьа а, кхыча мехкашкахьа хинна долаш дола из лазар бахьан долаш, 65 шерага кхаьча саг, цунна укх шера виза еларгьяц оаха аьнна, аьннад цар. Цу сагагара каьхаташ хьа ма эца аьнна, кхайкарал даьд цар. 65 лет да-кх из. 65 и дукха. Цул воккхагӀа вола саг. ТӀаккха цо виза хьаелача дийнахьа, цу сага 65 даьнна хуле, Ӏора цар виза хьаеларгьяц цунна. Тхога цу мо болаш болча наьха 65 даьннача сага 1 июля 57-го года денна хӀама кхы каьхаташ хьа ма эца аьнна, цул воккхагӀа волча сагагара. Цул воккхагӀа сагагара кхы каьхаташ хьа ма эца аьнна, доазув техад цар тхона. ТӀаккха из чӀоагӀа йоккха чов я из, бакъдар аьлча. Вай мехка дукха цу шерага кхаьча болаш бола нах, баха чам болаш, тахан а тӀехьа цига хьа а баьхке, из Ӏибадат шоай боча долга, царна из ваха йиш яц аьнна, Ӏа дӀа ма аьллинге, царна хулаш болаш болча бохамах хоалу тхона, мел цар из Ӏибадат боча да. ВаллахӀи, царга из дӀаала хала ма да, цу нахага из дӀаала мукъа ма бий царга боккхар. Иштта из доазув оттадаьд цар, хӀаьта укх шера мара из доазув ца хилар сатувс оаха, Дала мукъалахь, хӀаьта шерашкахьа из шоай ограничени, из доазув дӀадоаккхаргда цар, иншааллахӀ. ИншааллахӀ. ХӀанз из масса моттиг еннай вай тӀаккха, хӀанз къаьстта вай мехка? Еррига Россе еннар, къаьстта вай мехка еннар из белгалдий вай? Цу СаӀуде цар хьажолагӀа дуккха адамаш тӀаэцаш из болх лелабора цар. Бакъда укх шера тхьовра вай аьнна цу бахьанаш теркалдаь а, из лазар хинна долаш дола из бахьан теркалдаь а, дерригача дунен шоай дӀалуш йола из квота лоацъяьй цар. КӀезигъяьй цар, нийсса ах кӀезигъяьй цар из. Хьалха, масала, вай Россе доазона 20 эзар совгӀа, 22 эзар совгӀа моттиг еннача метте, укх шера 11 эзар иштта совгӀа мара моттиг еннаяц дерригача Россе паччахьалкхен. ТӀаккха цу юкъера вайна хьожа, вай гӀалгӀашта хьожа йолаш йола квота 580 моттиг я, 580 моттиг я. ТӀаккха вайна хьаенна йолаш йола квота хӀанз укх шерара вай дӀабугабола нах из боарам болаш ба-кх аьнна. ТӀаккха, Мухьаммад, хӀанз каьхаташ дӀаденнача тӀехьа нах сагот хул-кх, хӀанз уже эрсий меттала аьлча объявлени тӀа шун кхаь меттера дӀаболхаш моттиг я-кх, хӀанз мичахьара дӀагӀоргба, мишта гӀоргба, из белгалдий вай? Тхьовра юххьанца вай белгалдарах тара аьнна, и вай мехкара хьажой дӀабига тара даланзар, хӀана аьлча цу кема тӀа гӀолла болаш бола цун кулгалхоша из болх дӀатӀаийцанзар шоашта. ТӀаккха цудухьа кхыча паччахьагара из кема хӀама оттаде дезаш, эрсий меттала аьлча, чартерный рейс нанять е езаш, иштта болх нийслу цига. ТӀаккха цудухьа из кӀезига вайна халагӀа нийсъелар из. Бакъда хӀаьта яле, Дала мукъалахь, укх шера вай гӀалгӀай хьажой дӀабугаболаш кхо никъ белгалбаьннаб цига. Хьалхара никъ ба вай Минводера, укхазара автобусашца Минводе кхаччалца хьажой оаха дӀабугаб. Цу Минводера самолётаца Дубай кхаччалца самолётаца дӀабуг. Из ба цхьа никъ. ТӀаккха цу Дубайра дӀахо Макка дӀачу Мадинате къаьстта цига гӀоргба, иншааллахӀ, вай хьажой. Цу Мадинате, цу Дубайра Мадинате дӀакхаччалца автобусашца бахьа безаш ба из никъ. Цига йолаш я уже автобус, цигара дӀагӀоргба. Цигара дӀагӀоргбола из моттиг, беррига из болх кийчбаь болаш ба, из моттиг йийца кийчъяь. Бакъда из никъ кӀезига автобус никъ бе безаш хилара, суткал совгӀа, ден бийсал кӀезига машен, из автобус лала езаш ба из никъ, из кӀезига халагӀа ба болча наькъашта юкъера. Из никъ ба вайна белгалбаьнна. Из цхьа никъ ба. ШоллагӀа никъ ба, цу Дубае хьо дӀавахача, автобусашца гӀоргвацар со, дӀахо а Мадинате кхаччалца самолётаца гӀоргвар со аьнна хетача сага, цу моча сага Даьла къахетамца из аьттув баьннаб, из никъ маьрша баьннаб вайна. Цига чу юха цхьаькха стыковочный рейс оттаяь, иштта самолётаца дӀахо Мадинате ӀочугӀоргболаш, из никъ а белгалбаьннаб. Эрсий меттала аьлча, транзитом сразу же дӀагӀоргволаш. Бакъда. Дубайра Мадина. Да. И тӀехьара никъ ба укхазара, вай мехкара Тбилиси кхаччалца, Тбилисера аэропорте кхаччалца вай хьажой дӀабуг. Тбилисера юха прямой оал цунах, йодаш я цу СаӀуди доазон тӀа, Джидда яха городе самолёт Ӏохургйолаша, из никъ а белгалбаьннаб вайна. ХӀанз из Джидде, масала, водаш хилча, из Макка гарга ма йий, Джидде ваха Макка хьалха гӀоргволаш моттиг хургья из, е Мадинате хьалха вагӀаш моттиг хургья из? Джидде баха хьажой болхужа эггара хьалха цкъа Мадинате дӀа а баха, Мадинате вай йоккхагӀйола ха а яьккха, цу Мадинатера вай дехка дезача, хӀа, вай хьажол дӀа а дийхка вай микъате. Цигачара Макка хьаша боагӀа болаш, иштта лерхӀаш да укх шера. ХӀанз из вахар, дӀавахар моттигаш башха яхарца, ха башха хургья цар. МогӀача хана дӀабахар хургда. Ше цхьан дийнахьа дӀабахар хургба, цхьан дийнахьа, шин дийнахьа яхаш мо хургда цар доазув, из белгалде. КӀезига хьалхе, тӀехье баха безаш хургба цар. Е вай хьажой дӀаухаш болаш бола из никъ дӀаболабалар бола из таьрахь 20-гӀа июнь бутт, 20 июнь денхьа хьажой дӀааха болабу. ТӀаккха дӀахо из рейс мишта оттаергья хьажара боараме, цхьа ди юкъе долаш дале, е хӀара дийнахьа иштта цхьацца рейс хургйолаш дале а, иштта хургда из дӀавахар. Бакъда из эггара хьалхара долаш дола хьажой вай дӀаболабалар ди, 20-гӀа июнь, 20 июня денхьа, Дала мукъалахь, хьажой дӀааха болабу. Мухьаммад, тӀаккха цхьаькха дукха хеттача хаттарах нийсву кхы, къаьстта хьажой дӀааха болабелча, мах боацаш, иштта моттигаш еннай, ваха аьттув бий, из белгалде, иштта моттигаш. ДегӀун аьла, таханарча денхьа из мах боацаш яхар, эггара хьалха, белгалдергда-кх вай из наха. Из мах боацаш яхар, е хьажол деш болаш болча цу нахага, моллагӀа волаш вола цхьан Дала шийна дика даь волаш вола цхьа лай, Дала цу дикача хӀаман дог хьадийла волаш вола цхьа лай хьатӀавий, цо оал, масала, 10 саг аз хьажцӀа вохийтаргвар, 10 сага доагӀаш дола рузкъ аз дӀалургда, уж 10 саг аз хьатӀавайтаргва шоана, уж нах дӀаязбелаш, аьле оал цар. ТӀаккха уж мах боацаш хьажцӀа ухаш йола уж моттигаш бесплатно яхар, иштта нийслораш, нийслуча хана. Бакъда укх шера иштта цхьа Дала дог хьадийла, иштта шийна маьл баккха аьнна лаьрхӀа кхы саг вена вац тхо долча, хоза хеташ гӀаддаха, иштта язбе бар оаха нах. Бакъда, хӀанзал цхьа кхы вена саг вац, гучаваьнна вац, Дала мукъалахь гучабовларгба уж хӀара шера, цхьацца вай мехка дукха хиннаб уж мо дика нах. Цхьа саг, ши саг воацаш, дукха да хьона, 10 саг, 20 саг, бӀаьннга кхаччалца тӀехьа нах хьажцӀа ухийташ, иштта Дала дика даь нах хиннаб. ТӀаккха воккха шоаш тӀехьале ма йий цар яр, йоккха тӀехьале ма йий из. ТӀаккха из мо саг гучаваьнна, цига бала безаш бола мах аз дӀалургбар, цига и нах хьажцӀа бахийта аьнна тхога оале, уж нах хоза хеташ оаха дӀаязбе ба, бакъда тахан денхьа кхы саг вена моттиг яц цига. Даьла сагӀа, баркал, аьттув боаккхалба цига ваха лаьрхӀача мо сага. Амин. ТӀаккха цхьаькха хаттар да-кх, малагӀа каьхат дала деза тха хӀама, укх шера хувцаденна хӀама дийца каьхат, малагӀа хила дезий, мах мел хила безий? Аьла, цига дезаш дар кхы дукха каьхат дац, цига хьажцӀа ваха лерхӀача сага эггара керттера цун дезар, паспорт да, 10 шера загранпаспорт да из, 10 шу ха йолаш дола паспорт хила деза из. ТӀаккха 10 шу ха йолаш дола паспорт, биометрический паспорт аьле оал цунах, из паспорт хила деза цунга. ТӀаккха вайна ме из хьалуш дола загранпаспорт 5 шу ха йолаш, 10 шу ха йолаш да из. Из 5 шу ха яр, из пайдана хилац, из чакхдалийтац. Именно из 10 шу ха йолаш дола из паспорт хила деза цунга. Срок чакхъяла кхы ах шу ха йолаш хила деза цун из. Срок чакхъяла. Вай вешта долаш дола российский паспорт хила деза цунга. Кхо сурт да деза цо, 3 на 4 яха из боарам бола, цветной. Кхо сурт да деза цо. ТӀаккха да цу ковидах вай цун вакцинаци яьй аьле, из лорах вайна, цу госуслуги яха программа чу гӀолла йоагӀар вайна из сертификат. Из сертификат хила деза цунга, из прививка ва аьнна. ТӀаккха цига именно къаьстта цу СаӀуди паччахьо, цар цу паччахьалкхен чакхйоалийтаргья аьнна йолаш йола из вакцинаци, Спутник V яхаш йола, из вакцина яь аьнна хила веза из. Кхыяр чакхйоалийтаргьяц оаха аьнна да цар тахан тхога хьаяхар. Кхоана царна фу дагадоха да хац, бакъда тахан хӀанз вай оаха царгара хьажошкара оалар, из Спутник V яхаш йола, из вакцина яь, из сертификат хила деза, и ше водаш болча цу наькъах, тхьовра вай белгалбаь болаш болча цу наькъах бийхаш бола цхьа мах хьачубала беза цо. ХӀанз мах мел хила беза? Из мах, аьлча тхьовра, цу Дубае ваха самолётаца, Дубайра дӀахо дӀа, автобусашца дӀабахьа беза яхаш болча, комбинированный оал-кх цунах вай, цу наькъах бала безаш бола мах, Долларца вай из оале нагахьа санна, 4800 доллар да. 4800 доллара мах ба. ТӀаккха Дубае дӀа а ваха самолётаца, цу Дубайра дӀахо Мадинате дӀа а самолётаца гӀоргвар со аьнна хетача цу сага, цо бала беза мах 5400 доллар да. 5400 доллар мах. ТӀаккха ГуржегӀара, Тбилисера Джидде йодаш йола рейс, цу рейсаца гӀоргвар со яхача саго, цо 5200 доллар да. 5200 доллар да. ТӀаккха юххьанца Ӏаьла из мах оаха дӀакхайкабеча хана, из кхоалагӀа йолаш бола из никъ, Мадинате самолётаца бода яхаш бола из никъ, Дубайра самолётаца Мадинате кхаччалца 5400 доллар деха яхаш бола из никъ бацар. Юххьанца оаха белгалдеча хана ши никъ бар цига чу. Дубайра дӀахо автобусашка дӀачубахьа беза никъ бар, цунах 5000 доллар аьннадар, 5000 доллар. И укхазара, укх ГуржегӀара, цу СаӀуде, цу дӀабодаш бола, Джидде дӀабодаш бола никъ бар, цох 5500 доллар аьннадар. ТӀаккха Даьла къахетамца вай кулгалхой Ӏобаха цига чу Макка ба, цига гостиницага хьажа а, дикагӀа йола моттиг лаха а, харжа а из моттиг я аьнна. ТӀаккха царна цига йолаш йола гостиница хӀама а дикагӀа мехат нийсъяларах, Даьла къахетамца из мах Ӏобаккха аьттув баьлар вай хьажошта. ХӀана аьлча, из Ӏодаккхар, из мах Ӏобаккхар а чӀоагӀа гӀо-новкъостал хул вай хьажошта. ХӀанз цхьан цӀагӀара ши саг воагӀаш хул, кхо саг воагӀаш хул. ТӀаккха царна 200 доллар, 200 доллар, 300 доллар, 300 доллар юха Ӏодаьккхача, юха Ӏа царна юхаделча, чӀоагӀа цунах кхы а хиле, чӀоагӀа гӀадбаха хул вай хьажой. Иштта Даьла къахетамца из аьттув баьнна, из моттиг нийсъеннай вайна. Даьла раьза хилва, Мухьаммад, баркал. Мухьаммад, вай программа чакхйоалаш тӀехьара цхьа хаттар белгалдеш гӀоргдар сона из. Мах укх шера лакха латт-кх со хьа дӀадахача шерашка хьежача. ХӀанз айбар малагӀа бахьанца да мехкахошта ховргдолаш, алий? ДегӀун Ӏаьла, из чӀоагӀа дукха наха хетташ хаттар да, тхо долча хьабаьхкача наха а хетт из, наьха бехк а бац, бакъдар аьлча. Из дукха рузкъа да, дукха ахча да. Бакъда из бахьан малагӀа да аьлча, тхьовра юххьанца вай дийцар-кх из, укх дунен латташ дола чоалхане хьал. Деррига бахьан из бахьан долаш да. Масала, цу СаӀудерча наха укх шера хьажой кӀезига баьб цар. Хьажой кӀезига баьб, бакъда цу хьажочоа из дӀа-хьа вигар а, Мина, Ӏарафат яхача метте палатка оттаярах а, цхьа мах дӀабех цар, хӀара хьажочунагара бехаш бола мах. Цар из мах айбаьб кӀезига-дукха. ТӀаккха налог яхаш йола хӀама я цу Ӏарбий цар, из налог айяьй цар шоай. Цун йолаш йола процент боарам хьалха хиннача тайпа йоацаш, из налог айяь моттиг я. Цхьа бахьанах, долаш долча хьалхарча бахьанех бахьан из да. ШоллагӀа бахьан да, тхьовра вай йийца хинна йолаш йола уж кемаш, уж самолёташ. Вай мехкара, вай паччахьалкхенна йолаш йола самолёт нанять яь, цу самолётаца хьажой хьа дӀабига аьттув бац хьа. ТӀаккха из чартерный рейс кхы йолаш йолча паччахьалкхен ваха, цар рейс нанять е езаш хул хьа. ТӀаккха кхычахьа ваха-ваха из рейс нанять еш хилча, из вай мехка, дий хьона, вай паччахьалкхен санна мехат нийслуц хьона из. ТӀаккха из мах а эггара керттера долаш дола бахьан, из мах айбар долаш дола бахьан, бахьанашта юкъера ши бахьан из да. Цига дӀадолча билетах а, цига кӀалхара болаш болча Ӏарбаша, дий хьона, из болх айбарах а, укхаза метте хьажой дӀакхувлаш бола оператораш, туроператораш оал-кх вай царех. Цар из мах айца бича ца боалаш, иштта нийсбенна ба из. ТӀаккха къаьстта вай мехка нийсденна дац из. Масса укх Россе паччахьалкхен иштта лакха айбеннаб из мах. ТӀаккха уж хӀанз каьхаташ, тхьовра вай белгал мел даь долаш дола уж каьхаташ, цу хьажцӀа ше ваха лерхӀаш волаш волча саго е бутт бовлехьа ха оттаяьй тхона уж каьхаташ хьачуэца дезаш. ТӀаккха дӀахо с 1 июня денз хьа из болх, каьхат хьачуэцаш бола болх шоай соцабе аьнна ха техай тхона. Бакъда Дала мукъалахь кӀезига тхоашта ха яккха лерхӀаш ма да тхо, диъ ди, пхи ди дале. Бакъда хӀаьта а са дехар хургдар, ше хьажцӀа ва лерхӀаш волаш волча саго е бутт бовлехьа уж каьхаташ хьачудала деза цо. Даьла раьза хилва, баркал. Да, аьттув боаккхаргба цига ваха лерхӀаш волча сага. Цига ваха могаш-маьрша волаш ваха цӀенах кхета. Шоана да аьттув боаккхаргба из болх чакхбаккха, Мухьаммад. Амин. Даьла раьза хилва, Ӏаьла. Дала могаш-маьрша болаш, вай мехкара хьажой дӀа а баха, дика даь долаш долча хьажоле маьл хинна могаш-маьрша Дала ший юха цӀенах тохалба. Амин. Даьла раьза хилва шоана. Амин. Баркал. Хьамсара мехкахой, шоай экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп дойташ да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашар лолда вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.